माणिक्य अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। महाराजा वीर विक्रम माणिक्य अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। महाराजा वीर विक्रम माणिक्य अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। महाराजा वीर विक्रम माणिक्य अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। राजा वीर विक्रम माणिक्य अमर रहे। अमर रहे, अमर रहे। Hambai chini social media no, chwng tini chini 29 Krishnapur Block Committee bai khopjak, chini o jaga joto adong song YTF, TWF, Tipra Motha, even je chini Motha ni bade no kwbangma borok jotono nini official wngthun, jekunu department wngthun, jekunu party wngthun, jotono chini Bir Bikram, Sri Sri Bir Bikram Kishore Manikya achaima salno ba thwima salno sob somoi Tripura rajyo o palaiwi tongo. Hwnkhe chwng bahaino tini South Gokulnagar VC o chini block committee ni wngwi nai o jaga o palaijak kha. Bini achaimani sal wngkha, achaimani sal wngkha 19 August 1908 o, thwimani sal wngkha 17 May 1947. Total bini boyos bo 38 bosor banchi langkha, even bo thwimani prai tabuk 79 bosor hai wngwi tongkha. Hwnkhe amo hai kheno sara Tripura rajyo gwnangwi bini achaima salno chini je Tripura hasteni laibuma bo onek kisu bo khai kwlangkha, phwrwng kwlangkha, amoni bagwi bini tini chwng jotono sara Tripura rajyo gwnangwino chini Sri Sri Bir Bikram Kishore Manikya achaima salo palaikha. O palaikhani phai manjak phaikha chini South Gokulnagar VC ni chairman borom gwnang Hari Kumar Debbarma, phai manjak phaikha chini ex BSF borom gwnang chini Da Sunil Debbarma, omo hai khe chini block committee ni chini Dipankar, chini Arvind, Molin, joto TWF, YTF, Tipra Mothano chwng tini o jaga belai kha kha nangwino bono bini thwimani salno chwng palaikha. Chwng obono koina muchungo tei sanani muchungo Tripura hasteni chini Tiprasarokno chini laibuma swijagwi tongmani tabuk kwthang tongo chini Bir Bikram Kishore Manikya je ri kwlang thangmani, aboni bagwi obo kunu cheng chengraya, aboni bagwi joto Tiprasa rajano manina nango, rajani je nirdesh ri tongmani tabuk Tipra Motha wngwi nai jotono chwng thansa khe tongna nango. Aswk kok sawino ani tini kok samani oro narwkha.